Efexaus tshooj 6 nqe 2 rau nqe 3. Es kuv tis npe hais tias Best Gift for Mothers, lossis qhov khoom khuam ntsoov tshaj uas yus yuav muab rau yus niam. Hwm koj txiv thiab koj niam. Qhov no yog thawj lo lus cob cim uas muaj lo lus cog tseg hais tias yog koj ua li ntawd, txhua yam yuav zoo rau koj, thiab koj yuav txaus siab rau txoj sia ntev hauv ntiaj teb no. Peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua tsaug rau peb txhua tus muaj leej niam. Es hnub no peb yuav kawm koj txoj lus uas nco txog leej niam tej txiaj tej ntsig. Thov Vajtswv ntuj koj txoj koob txoj hmoo nrog peb, es kom peb cov uas yog leej niam los peb feel hais tias tej me tub me nyuam yeej tseem hlub peb, ho peb txhua tus los kom peb nco hais tias yog peb niam tseem nyob, niam tseem ntshaw yus txoj kev hlub. Es thov Vajtswv ntuj koj tus coj peb kev kawm koj txoj lus hnub no ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. 7.4 billion tus neeg nyob hauv ntiaj teb no, txhua tus puav leej yug los ntawm leej niam. Vajtswv tsim koj los ua neej mas muaj qab hau, muaj ib qho hom phiaj, muaj ib qho purpose for your being, es thiaj li Vajtswv thiaj tso koj los yug rau ntiaj teb no. Yog Vajtswv muaj ib qho cuv pab xoom, ib qho purpose rau koj los yug ua neej no mas Vajtswv yuav tsum xaiv tus poj niam thiab tus txiv uas nkawd qhov DNA yuav make up koj kom koj zoo li koj, kom kuv zoo li kuv. Yog Vajtswv xaiv leej niam ua txawv lawm ces koj yuav yug tsis yog koj. Yog Vajtswv xaiv leej txiv ua txawv lawm ces yuav yug koj tsis yog koj thiab, yuav yug kuv tsis yog kuv. Yog nws yog nws tus twg lawm, nws yuav txawv npaum li cas lawm. Ces qhov uas koj thiab kuv zoo li no, vim Vajtswv yeej ua tus pab huv tib si hais tias yuav tsum yog leej niam zoo li cas, leej txiv zoo li cas, with nkawd qhov DNA thiaj li xeeb tau koj thiab kuv zoo li koj thiab kuv niaj hnub nim no. Ces qhov tseeb mas yog li no, yog tsis muaj Vajtswv, ces yeej tsis muaj pog muaj yawg, tsis muaj niam muaj txiv, thiab yog tsis muaj Vajtswv, ces yeej tsis muaj yus hnub no. Tiam sis yus los qhov no yog los qhov twg los? Yus ciaj sia hnub no puas yog poob pem ntuj los? Yus yeej yog Vajtswv tsim ntag, tab sis Vajtswv tsim yus ntawm yus niam yus txiv. Txhais tau hais tias yog tsis muaj niam muaj txiv ces yeej tsis muaj yus. Yus honor nws, yus fwm nws, no ces yus fwm los ntawm ib qho khoom khuam. Ces lo lus nug yog hais tias, es yog li no qhov khoom khuam uas kuv yuav muab rau kuv niam yog dab tsi? Peb ib txhia ces niam twb ncaim ntev lawm, tab sis nej coob leej ntau tus nej tseem muaj niam. Ces yog yus yuav nkiv ib qho gift lossis muab ib qho khoom khuam rau yus niam no, qhov khoom khuam ntawd yuav yog dab tsi? Es kuv coj peb saib tsib yam. Qhov ib, ntseeg Vajtswv, ces yog thawj qhov gift zoo tshaj rau koj niam. Qhov thib ob, rau siab kawm ntawv, ces yog qhov gift zoo thib ob rau koj niam. Hais lus zoo, ces yog qhov gift thib peb rau koj niam. Txhob cem cem, txhob yws yws, txhob thuam thuam, ua siab ntev, ces yog qhov gift thib plaub rau koj niam. Thiab nco nws txiaj ntsig, qhov no yog qhov gift thib tsib rau koj niam. Qhov ib, qhov koj ntseeg Vajtswv ces yog ib qho khoom khuam rau koj niam. Nyob rau hauv npe ntawv Deuteronomy tshooj 6 nqe 4 rau nqe 7, mas yeej hais tias kom peb yuav tsum paub hais tias Vajtswv mas muaj tib tug xwb, mas kom peb yuav tsum hwm tus Vajtswv ntawd kawg siab kawg ntsws kawg plab kawg plawv, kawg peb lub dag lub zog thiab kawg peb lub laj lim tswv yim. Vajtswv tsis yog kom peb qhia peb cov me nyuam kom hwm tus Vajtswv ntawd xwb, tab sis Vajtswv txoj lus yeej qhia peb kom peb yuav tsum hlub, yuav tsum tu, yuav tsum qhia, es kom tus me nyuam ntawd loj hlob tuaj nws txawj fwm Vajtswv li peb ua niam ua txiv twb fwm Vajtswv lawm. Yog koj twb tsis ntseeg nws no koj yuav txawj honor txawj fwm nws li cas? Ces leej niam leej txiv yeej xav kom cov me nyuam yuav tsum los mus ntseeg tus Vajtswv uas niam txiv ntseeg, cov me nyuam thiaj li los mus fwm tau tus Vajtswv ntawd. Thaum yau yau yug tau tus me nyuam xwb, niam txiv thiaj li coj tus me nyuam tuaj fij rau Vajtswv li lawm ntag. Nej cov ua niam ua txiv, nej yeej fij nej cov me nyuam rov qab rau Vajtswv, nej ua Vajtswv ntuj tsaug thiab nej zoo siab fij cov me nyuam. Ib qho yus fij me nyuam rau Vajtswv mas tsis yog kom Vajtswv tiv thaiv tus me nyuam ntawd kom loj hlob tiav niam tiav txiv xwb, tab sis yus lub siab ntshaw mas yeej ntshaw kom muaj ib hnub tus me nyuam ntawd loj hlob tuaj mas nws ntseeg Vajtswv ntag, rau qhov yus twb muab nws fij rau Vajtswv lawm. Nws yog Vajtswv tug Vajtswv li, kom Vajtswv tiv thaiv, kom Vajtswv foom hmoov rau yus ua niam ua txiv, kom yus txawj cob txawj qhia, kom yus txawj khwv noj khwv haus rau tus me nyuam es kom tus me nyuam tsim txiaj. Thaum tus me nyuam hlob tuaj mas niam yeej coj me nyuam tuaj kawm Sunday school, kom tus me nyuam ntawd loj hlob tuaj mas nws paub Vajtswv. Yog Vajtswv hu los kom tus me nyuam ntawd mus ua Vajtswv lub luag hauj lwm. Yog nej ntseeg Vajtswv xwb ces leej niam tau qhov khoom khuam ntsoov tshaj plaws lawm. Leej niam yuav ncaim ntiaj teb no mus nrog Vajtswv nyob los leej niam zoo siab tias muaj ib hnub cov me nyuam ncaim ntiaj teb, cov me nyuam yuav caum leej niam qab los yuav ua ke rau Vajtswv lub teb chaws. Qhov no yog the best gift for mother. Es peb coob leej ntau tus uas nej tsis ntseeg Vajtswv ces kuv hais rau nej, even koj become millionaire, your mother is not satisfied. Koj yuav nyiam dhau ua neeg muaj nyiaj lab los koj niam yeej tsis txaus siab. Koj niam yeej paub tias koj niam tus tub los koj niam tus ntxhais yuav tsis ntsib koj niam saum ntuj ceeb tsheej lawm. If your mom is a believer, koj niam txoj kev ntshaw ces yog kom nej cov ua me tub me nyuam, ua tub nyab ntxhais vauv, ua xeeb leej xeeb ntxwv yuav tsum ntseeg Vajtswv xwb. That is the best gift for mother. Thiab qhov gift thib ob yog rau siab kawm ntawv. Nyob hauv Lukas tshooj 6 nqe 39 rau 40, yog kuv mus hais lus rau tej tub ntxhais kawm ntawv ces nqe no yog nqe kuv siv ntau tshaj plaws. Rau qhov Vaj Yexus yog tus hais tias ib tug neeg dig muag yuav coj ib tug dig muag kev tsis tau. Txhais tau hais tias yus twb ruam tsis paub dab tsi, yus zoo li tus neeg dig muag xwb. Yus tseem mus hang out nrog ib tug niag dig muag, ib tug niag tsis muaj khuam hub, ib tug niag tsis paub dab tsi li yus. Ces thaum kawg ces ob leeg yuav poob qhov. Yus los tsis txawj, yus tseem mus ua phooj ywg thiab mus caum ib niag uas tsis txawj li yus thiab, neb kev txawj yuav los qhov twg los mas? On the other hand, Vaj Yexus hais tias tus student nws tsis keej tshaj nws tus teacher. Tab sis thaum tus tub kawm nws kawm tiav mas nws keej npaum li nws tus nais khu ntag. Ces yog li Vaj Yexus pheej ib daim picture uas ob tug tsis paub ib yam, nkawd mus ua phooj ua ywg ces nkawd zoo li ob tug uas dig muag tsis pom kev, ces nkawd lub neej yuav tsis zoo dab tsi. Tab sis the other picture mas yog ib tug professor, ib tug teacher, nws txawj nws keej nws paub, mas nws muaj ib tug student tuaj caum nws. Lwm hnub tus student ntawd yuav keej npaum li nws tus teacher ntag. Ces Vaj Yexus yeej promote kev kawm ntaub kawm ntawv kawm txuj kawm ci, hais tias koj yuav txawj ces koj mus nrhiav tus neeg txawj, mus ua phooj ua ywg nrog luag, mus ua luag tus disciple, mus caum luag, mus xyaum luag, mus nrog luag, es koj yuav txawj li luag txawj. Peb Hmoob nyob yav ntuj qub qab peb tsis muaj opportunity, tsis muaj ôv kaj mus kawm ntaub kawm ntawv. Txawm yog muaj lub sij hawm mus kawm los luag tsuas tso cov tub mus xwb, cov ntxhais twb tsis tau kawm ntaub kawm ntawv. Vajtswv qhib txoj hau kev es ua rau peb Hmoob cia li muaj lub sij hawm mus koom nrog Amelikas ua tsov ua rog. Txawm yog peb muaj ntau tus tau piam sij nyob rau tshav rog los xij peem, zoo li lawv xuas roj ntsha mus pua lub teb lub chaws. Vajtswv pom tej no es Vajtswv tig qhov no rov qab ua koob ua hmoov. Lub teb chaws poob los Vajtswv qhib kev rau peb Hmoob tuaj rau teb chaws Amelikas no es Hmoob mam li tuaj kawm ntaub kawm ntawv kawm txuj kawm ci. Tab sis mas cov neeg uas rau siab kawm ntaub kawm ntawv yog cov yug txawv teb chaws xwb. Cov uas tuaj yug teb chaws Amelikas no yog cov uas take it for granted. Lawv pom txoj kev vam meej, pom niam pom txiv lub neej zoo, muaj tsheb tsav muaj vaj tse nrog luag nyob, ces cov me nyuam cia li tsis mob siab tsis kawm ntaub kawm ntawv li lawm. Txhua txhua lub xyoo muaj txog 50 60 phav tus neeg tau txais doctor degree nyob rau teb chaws Amelikas no. Cov ntawd luag hais tias feem coob yog cov neeg yug txawv teb chaws xwb. Cov neeg yug teb chaws Amelikas no, including Amelikas dub Amelikas dawb thiab Asia li peb, cia li tsis mob siab kawm ntawv lawm. Cov uas tau doctor degree coob tshaj plaws yog cov neeg tuaj txawv teb chaws tuaj kawm rau teb chaws no xwb. Ib tug tub txawg tub ntse thiaj li tias yog Amelikas tsis muab visa rau cov neeg ntse ntse uas tuaj kawm tiav doctor rau teb chaws Amelikas no, tsis muab visa rau lawv thiab tsis muab txoj cai rau lawv nyob teb chaws Amelikas no, lawv cia li rov qab rau lawv lub teb lub chaws tag lawm, teb chaws Amelikas no yuav poob rau lwm lub teb chaws. Rau qhov cov ntse yog cov tuaj txawv teb chaws tuaj xwb, koj train lawv txawj lawv paub tag lawv rov qab mus tsev tas lawm, lawv keej tshaj yus lawm. Hais txog math, hais txog science, hais txog technology, yus lub teb chaws Amelikas no swb neeg ntiaj teb zuj zus, including peb cov Hmoob uas tuaj nyob teb chaws Amelikas no, uas yug teb chaws no cia li tsis xav kawm ntawv li lawm, cia li nyob dawb xwb. Ces yog li no, leej niam txoj kev ntshaw mas leej niam hais tias peb phoom ciaj phoom tuag, ib txhia poob dej nab khoom tuag, ib txhia tuag rau hav zoov hav tsuag, tshaib plab tshaib nqhis, tuaj twb tsis txog teb chaws Amelikas no, yog qhov ntshaw kom cov me nyuam muaj the future, kom me nyuam muaj lub sij hawm mus kawm ntaub kawm ntawv kawm txuj kawm ci. Tab sis leej niam khwv npaum li ntawd txhawb cov me nyuam los cov me nyuam tsis kawm ntawv. Xyoo no xwb, peb muaj txog 700 tawm tus Hmoob uas kawm tiav doctor nyob teb chaws Amelikas no lawm. Koj niam ntshaw kom koj niam cov me nyuam muaj ib tug kawm tiav doctor thiab. Kuv pom tej tug lawv tsib tug me nyuam tau doctor tag nrho. Tsis yog peb txhua tus yuav muaj peev xwm kawm tiav doctor, tab sis mas leej niam ntshaw kom at least nej muaj bachelor degree kom leej niam dhau lawm los kom nej khwv tau noj tau haus na, es txhob ua neeg thov khawv, txhob ua neeg nkaum tom qab choj xwb na. Luag hais tias niam tsuas yog tu yus hlob xwb, niam yuav tsis tu yus laus. Ces yog li no yus yuav tsum prepare rau thaum niam yuav pab tsis tau yus lawm, yus yuav tsum muaj peev xwm pab tau yus tus kheej. Es niam ntshaw kom cov me nyuam yuav tsum kawm ntawv. Leej niam tu siab, qhov uas nws tej niag pab me nyuam mas tsuas nyob rau internet, nyob Facebook, nyob rau ntawm lub computer thiab nyob ntawm nws cov uas social network tag mus li. Nyeem tsis tag ib phau ntawv li, kawm tsis tiav ib class li. Mus register kawm ces tsis tau tag semester twb drop out, poob nyiaj poob txiaj xwb. Ua rau leej niam tu siab tshaj. Tig saib luag lwm tus me nyuam, saib luag lwm tus leej niam, luag tej me nyuam tsim txiaj tas, ib sij lav ib tug degree, tab sis yus tig los mus saib yus cov mas tsis muaj ib tug tsim txiaj li. Nej cov me nyuam, you want to give the best gift for your mom? Go back to school. Niam ntshaw qhov ntawd xwb, ntshaw kom koj rov qab mus kawm ntawv, es kom koj lub neej zoo. Twb tsis yog kawm rau niam no, kawm rau koj xwb no, tab sis leej niam ntshaw kom koj lub neej zoo li ntawd. Zaum no qhov nkij thib peb, hais lus zoo rau niam. Yog koj yuav honor koj niam ces koj yuav tau hais lus zoo rau nws. Paj Lug tshooj 15 nqe 13, yog koj kaj siab no ces tshwm rau koj lub ntsej muag cheerful, plhu tshiab, luag ntxhi. Tab sis yog koj muaj kev tu siab mas cuag nkaus li yus tus plig crushed, tawm rooj plaws los nyo hau nyem xwb, tsa twb tsis tau lub ntsej muag siab xws li lwm leej lwm tus, tsis muaj lub ntsej muag luag li lwm leej lwm tus. Tim yus cov me tub me nyuam tsis txawj hais lus zoo rau yus niam. Koj lo lus tias I'm sorry xwb, ua rau leej niam kaj siab ntau lawm hais tias tus me nyuam no yog tus me nyuam paub tab, nws txawj xav, nws txawj to taub, nws paub qhov phem thiab qhov zoo. Yam tsis yog nws txawj los hais lo lus I'm sorry. Thiab ib lo lus zoo yuav ua kom leej niam kaj siab mas yog lo lus tias Mom, I love you, niam, kuv hlub koj. Ib txhia nej yeej practice lo lus no los ntev lawm, so easy rau nej hais. Nej hais thaum twg los hais tau, tsis nco qab twb plam ntawm qhov ncauj lawm twb hais lo lus ntawd lawm. Kuv ntseeg tias nej niam kaj siab dua. Tab sis nej ib txhia leej niam, kuv ntseeg hais tias nej cov me nyuam yeej tsis kam hais lo lus ntawd, tsis kheev hais. Ces yus ua niam yus tsis hnov lo lus uas tias Mom, I love you, niam, kuv hlub koj. Ces yus ua niam ces yus tos lo lus ntawd tias puas muaj tej me tub me nyuam hais. Thaum cov me nyuam tseem yau yau los lawv tsis hais. Nim no me nyuam twb muaj tub muaj nyab, twb muaj ntxhais muaj vauv, lub neej lawv twb muaj cuab muaj yig lawm los lawv yeej tsis kam hais li thiab. Lawv hnub nyoog yeem siab ces lawv yeej tsis kam hais lawm. Ces ua rau leej niam tsis hnov lo lus tias Mom, I love you. Muaj ib tug txiv neej nws sau ntawv rau ib qho newspaper uas hu ua Dear Abby, mas nws hais li no, nws tias Dear Abby, kuv sau npe mus ua thaj ham tom qab lawv tua Pearl Harbor. 36 hnub xwb, ces lawv twb xa kuv mus rau Philippines, caij nkoj mus es peb yuav mus pab teb chaws Philippines. On the way mus twb tsis tau txog Philippines, mas Philippines twb poob rau Japanese lossis rau Nyij Pooj lawm. Ces peb mus tsaws tsis tau rau Philippines, ces peb lub nkoj txawm ncaj nraim mus rau Australia. 11 hnub uas peb mus txog Australia xwb, kuv ntsib ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no. Wb thawj qhov dej uas wb mus ua ke ua si xwb, kuv twb cog lus tias kuv yuav yuav nws ua kuv poj niam. Ib xyoos thiab rau hli tom qab xwb wb tau sib yuav lawm tiag. Kuv poj niam pheej hais rau kuv ntau zaus hais tias, koj txiv, koj tsis paub tias kuv hlub koj npaum li cas. Kuv lo lus teb nws ces kuv tsuas hais tias, likewise, kuv los ib yam thiab. Wb sib yuav tau 57 xyoo, muaj ib xyoos tshuav tsib hnub xwb ua ntej Christmas, kuv poj niam tau tuag thiab ncaim kuv lawm. Wb yeej cog lus hais tias thaum wb tuag mas yuav tsis muab wb faus, tab sis yuav muab wb hlawv cremate, mas yuav muab wb cov hmoov tshauv coj mus nchuav rau saum tej roob. Kuv muab poj niam hlawv tas, kuv nco dhau, kuv coj tsis tau nws cov tshauv coj mus nphoo rau pem roob. Kuv tseem muab nws cov hmoov cov tshauv ntawd khaws rau hauv lub dresser lossis hauv lub uas kuv tso tso nws cov ris tsho. Txhua txhua hnub kuv mus qhib lub dresser, kuv hais rau cov tshauv ntawd tias, honey, I love you, lossis tias koj niam, kuv hlub koj. But Abby, it is too late. Lig dhau lawm. Ua cas kuv tsis hais cov lus ntawd thaum kuv poj niam tseem nyob? Wb sib yuav tau 57 xyoo, cas kuv hais tsis tau tej lus ntawd? Es hnub no poj niam yog tshauv lawm xwb. Kuv ho niaj hnub hais rau, es nws cov tshauv cov hmoov no puas hnov kuv hais lus lawm? Ces tsis hais tus txiv xwb yom, tsis hais cov me nyuam xwb yom, it might be too late for us, muaj ib hnub tsis muaj niam lawm. Yog li niam xwb niam lawv twb ncaim tau 28 xyoo, kuv niam twb ncaim tau 21 xyoo. Koj mus txog ntawm lub ntxa koj mam li tias, Mom, I love you, nws puas hnov koj cov lus lawm? Vaj Lug Kub tias peb ntseeg Vajtswv ces thaum peb tu siav Vajtswv twb coj peb tus ntsuj plig mus ntuj ceeb tsheej lawm. Koj mus txog ntawm lub ntxa los tsuas yog cev ntaj xib ntsug lwj tag mus ua av lawm xwb. Niam yeej tsis hnov yus cov lus hais lawm, yus poj niam yeej tsis hnov yus cov lus hais lawm. Yog li no cov me nyuam thiab peb cov yog leej txiv, the best gift for mother yog lo lus zoo. Peb puas hais tau lo lus zoo rau yus tus poj niam, puas hais tau lo lus zoo rau yus niam? Qhov gift thib plaub, ua siab ntev rau nws. Nyob hauv Kalatias tshooj 5 nqe 22 rau 23 hais tias, But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Nws listing cuaj yam uas hais tias yog koj muaj Vaj Ntsujplig mas koj yuav tsum txi cov txiv ntsuj plig. Ces cov txiv ntawm Vaj Ntsujplig muaj ib lub yog lub siab ntev. Koj yuav tsum ua lub siab ntev. Peb twb ntseeg Vajtswv lawm, Vaj Lug Kub tias thaum koj ntseeg tiag tiag, txhob dag. Thaum koj ntseeg hauv lub siab thiab hais tawm ntawm lub ncauj koj ntseeg tiag tiag, ces Vajtswv twb muab Vaj Ntsujplig rau koj lawm. Yog koj muaj Vaj Ntsujplig tiag no mas koj yuav tsum txi lub txiv ntsuj plig uas yog patience, ua lub siab ntev. Yog cas peb yuav tau ua siab ntev rau leej niam? Peb ntau tus yog leej niam mas peb tsis txawj ntaub txawj ntawv. Peb kawm ntawv qis qis, lossis peb ib txhia uas yog leej niam mas twb tsis txawj ntawv li, hais tsis tau lus Meskas li. Ces peb cov me nyuam saib tsis taus peb. Cov me nyuam txawj ntaub txawj ntawv zuj zus tuaj ces saib tsis taus leej niam, hais tias leej niam ruam, leej niam npab nauj, tej no cas tsis paub li. Dua li ntawd hnub nyoog txawv, yog leej niam hlob tus me nyuam li 20 30 xyoo, ces hnub nyoog txawv deb dhau, ua rau tus me nyuam hais lus los leej niam txiav tsis raug, leej niam hais lus los tus me nyuam txiav tsis raug. Ces hnov tus me nyuam pheej tias, You just don't understand, Mom. Niam, koj tsis to taub kuv na. Leej niam los leej niam tias, Kuv to taub koj kawg, koj yog tus tsis to taub kuv na. Nej puas hnov leej niam thiab cov me nyuam sib nthe li ntawd hais tias ib tug tsis to taub ib tug? Koj xav ntshe hais li no ces yuav tsum to taub xwb, tus neeg ntse ces yeej to taub kuv cov lus no. Tab sis tus me nyuam los hais li thiab, Niam, tus neeg ntse ces to taub kuv cov lus no thiab mos niam, cas koj ruam luaj tsis to taub kuv cov lus thiab? Tsis sib to taub li no ces koj hais hnyav kuv, kuv hais hnyav rau koj ces run out of patience, ces peb sib nthe. Ces ua rau leej niam tu siab hais tias ua cas yug tau ib pab me nyuam uas yus yog niam yug nws, cas ua tsis tau lub siab ntev rau yus li. Thev nthiv li ib pliag yus npau taws yus nthe nws, nws yog me nyuam nws yuav tsum fwm yus, nws tseem xub nthe yus ua ntej, xub npau taws ua ntej, yog vim qhov uas ua tsis tau siab ntev. Peb ua tsis tau siab ntev rau niam thiab mas tej zaum niam yws tau heev. Yog niam pheej complain pheej yws hwv no mas yog niam tsis satisfy ib yam dab tsi nyob hauv lub vaj lub tsev. Koj tsis organize koj tej tsoos tsho, koj tsis ntxuav tais ntxuav diav, Koj hle koj tej khau koj tsis tso in order, koj tej ris tsho koj yuav ntxhua koj tsis pov rau basket es yuav coj mus ntxhua. Koj tsis tu vaj tu tsev, koj ua lub neej li no ces niam nrog tsis tau koj nyob, ua rau niam nyuaj siab ntxhov plawv dhau ces niam pheej complain, pheej yws. Ces yog niam yws ces peb cov me nyuam peb ua tsis tau siab ntev thiab los, we run out of patience. Ces peb nrog peb niam sib ceg. Yog koj hlub koj niam, koj yuav muaj ib qho khoom khuam ntsoov rau koj niam, ces yog koj be patient with your mother. Koj yuav tsum to taub hais tias niam tsis kawm ntawv li koj kawm, niam hnub nyoog txawv koj lawm, es yeej sib txawv rau qhov no. Es txawm yog niam tsis to taub los koj txhob nthe koj niam, koj yuav tsum ua lub siab ntev rau koj niam, txhob chim thiab txhob npau taws rau koj niam. Yog hais tias tej yam no xwb peb twb ua tsis tau siab ntev no, what if niam ho mob ntsuav, mob tsis zoo, niam laus tuaj niam cia li become disabled, cia li mus tsis tau kev, es niam yuav depend on peb cov me tub me nyuam ua tus tu nruab hnub thiab hmo ntuj, thaum ntawd peb puas ua tau siab ntev lawm? Coob leej ntau tus cia li xa niam coj mus pov tseg rau tsev laus, tsheej xyoo twb tsis mus saib. Leej niam pom ib tug Hmoob tuaj xwb mas leej niam kua muag nrog si, cev txhais tes mus tsuav tau tuav luag txhais tes es kom sov hais tias yog ib tug neeg ciaj sia es muaj ntshav es sov xwb mas leej niam twb kaj siab lawm. Es yog peb twb ua tsis tau siab ntev lossis peb twb tsis muaj patience rau leej niam thaum uas nyob hauv vaj hauv tsev li no, lwm hnub niam tsis tau lossis tsis muaj zog li ntawd lawm no, peb puas tseem ua tau siab ntev rau niam? Ntau xyoo dhau los lawm lawv ua ib zaj movie hu ua Trading Places, sib hloov chaw. Kuv ntseeg tias lo lus no apply rau peb txoj kev ua neej. Nim no yus ua me tub me nyuam yus tseem yau, yus pab tsis tau yus, ces niam yog tus pab yus, provide kev noj kev haus, kev noj kev hnav, niam yog tus pab yus. Tab sis lwm hnub niam yuav tsis tau lawm, niam yuav become disabled, niam yuav ho dhau los ua ib tug baby lawm, tsis paub dab tsi lawm, yus cov ua me tub me nyuam ho yuav tau take care leej niam. Es qhov responsibility change from leej niam los rau yus, chim no yus ho yuav rov qab mus take care yus niam. Es Vajtswv txhob txwm ua kom peb zoo li ntawd. Leej niam tau tu yus ces Vajtswv xav kom lwm hnub yus ho tu leej niam. Hmoob tau hais tias muaj ib tug leej txiv ces nws txiv los laus heev lawm, tab sis nws twb muaj ib nyuag tub thiab. Nws txawm hais tias txiv laus thiab txiv tsis tau lawm, ces hiab ib lub nyuag pob tawb, ib lub nyuag basket, es muab txiv tso rau hauv, ces kuv carry lossis kuv ris kuv txiv es coj mus tso rau puag tim qhov tsua kom los nag txhob ntub txiv xwb. Nws nyuag me nyuam tub txawm nrog nws mus thiab, ris nws txiv coj mus txog rau tid ces txawm muab leej txiv tso rau ntawd. Ces me tub, wb mus tsev os. Nyuag grandson txawm tias, what about grandpa? Es yawg ne? Ces leej txiv tias, wb xa yawg tuaj pov qhov no, yawg tuaj nyob ntawm cave ntawm no lawm, yawg tsis nrog peb mus tsev lawm. Ces nyuag me nyuam tub txawm khaws lub basket yuav nqa mus tsev thiab. Ces leej txiv tias, oh no son, don't take that basket. Ces nyuag me nyuam tub, nyuag grandson ntawd tias, oh dad, thaum koj laus thiab koj tsis tau li kuv yawg lawm ces kuv yuav muab koj ris tuaj tso rau ntawm cave no thiab. Ces leej txiv xav xav los kua muag, leej txiv thiaj muab leej yawm lossis muab grandpa carry rov qab mus tsev. Vajluskub hais li cas? Vajluskub hais tias kom yuav tsum hwm niam hwm txiv, hlub niam hlub txiv. Yog koj tsis hwm niam hwm txiv, tsis hlub niam hlub txiv li ntawd, yog koj hla Vajtswv txoj lus. Vajtswv hais tias, Vajtswv tus no yeej yog tus uas chim qeeb qeeb li, Vajtswv tsis lam chim saib, Vajtswv yeej puv npo txoj kev hlub thiab kev zam txim. Tab sis tus neeg npam tus neeg txhaum uas nws tsis nyoo txim, mas Vajtswv yuav teem txim rau nws thiab teem txim rau nws cov me nyuam mus rau peb thiab plaub tiam neeg. Puas yog li qhov story puag ta kuv hais? Koj tsis hlub koj txiv, koj xa koj txiv mus pov tseg rau tim qhov tsua. Thaum koj laus tuaj, koj tus me nyuam ua exactly li ntawd, yuav xa koj mus pov tseg rau tim qhov tsua thiab. Ces then the descendant, tus xeeb ntxwv, ho yuav muab koj tus xeeb ntxwv ntawd xa coj mus pov tseg tim qhov tsua thiab. Pes tsawg generation, it could be the third or fourth generations uas ua li ntawd. Qhov kev npam ntawd yuav tsis ncaim nej tsev neeg. Vajtswv hais rau vaj ntxwv Daviv tias, vim koj siv ntaj, ntaj yuav tsis ncaim koj tsev neeg. The sword will not depart from your family. Kev npam koj tau ua lawm, koj tau xuas ntaj xuas riam tua neeg lawm, rab ntaj no yuav tsis ncaim koj tsev neeg. Koj tsev neeg yuav npam yuav sib tua li no mus pes tsawg generation rau tom ntej. Peb puas ntshai tus Vajtswv no? Tus Vajtswv tsim lub ntuj lub teb, tus Vajtswv tsim Adas Evas nkawd, tus Vajtswv tsim peb pog koob yawg koob, tsim peb pog peb yawg, tsim peb niam peb txiv thiab tsim peb. Daviv ob tug tub sib tua tuag. Vajtswv hais Daviv tias vim koj tua lawv tus txiv, koj txeeb lawv tus poj niam, kuv yuav ua kom muaj neeg deev koj cov poj niam tim ntsej tim muag ntawm neeg ntiaj teb. Thaum kawg leej twg tus deev nws cov poj niam? Nws tus tub hlob ntag deev nws txiv cov niam yau ntag. Tseem ua sam thiaj tib si mam li coj cov niam yau tuaj deev rau public, rau neeg teb chaws pom. Tus Vajtswv no puas yog tus txaus ntshai? Vajtswv tias koj qhov kev npam zoo koj siab puas yog? Satisfy koj qhov need puas yog? Yuav khaum tub khaum kiv pes tsawg tiam neeg lauj? Koj tsis hlub koj niam, koj ua siab tsis ntev rau koj niam, yuav khaum lauj. Txhais tau tias koj cov me nyuam yuav ua li ntawd rau koj thiab lauj. Koj tsis muaj patience rau koj niam, koj tsis hlub koj niam, koj cov me nyuam yuav tsis hlub koj thiab lauj. Yuav npam yuav sin li ntawd to the third and fourth generation. Es yog li no cov me nyuam, Vajtswv txoj lus tias ua siab ntev rau nej niam. Qhov koj ua siab ntev rau koj niam ces yog the best gift that you can give to your mom. Be patient with your mom. Ntawm no qhov thib tsib, pauj nws txiaj ntsig. Luag tau ua ib qho favor, ib qho dab tsi zoo rau yus lawm, ces yus saib ntshw lub sij hawm saib puas muaj ib yam zoo dab tsi yus ho yuav ua rov qab pauj luag. Leej niam tau ua zoo rau yus puas yav puas tsav, chim no yog sij hawm uas peb cov me tub me nyuam we have to pay back, nco txiaj nco ntsig. Niam ua dab tsi rau peb? Niam carry peb hauv plab 9 lub hlis. Thaum yuav yug yus mas mob leej niam tshaj plaws, niam yug peb ces tshuav tuag xwb lawm. Ces dhau ntawd leej twg xub xub puag koj ntawm nws txhais npab? Thaum doctor txiav hlab ntaws kiag, doctor xub muab tus me nyuam rau leej twg txhais npab? Muab tus me nyuam mus tso plhuav ntawm leej niam txhais npab. Es thawj thawj tug uas koj touch nws daim qhov skin is your mother. Ces tus ntawd yog tus txheeb koj ncawg koj dua. Leej twg yog tus uas hais lo lus tsis zoo nkauj uas so koj pob tw? It's your mother. Niam yog tus ntxuav yus, niam yog tus tu yus, niam yog tus hloov diaper rau yus. Yus ntshai dab tsi yus quaj tshee na, niam muab yus npuab kiag yus niam lub plhu mas yus ntsiag kiag. Niam puag yus ze niam lub hauv siab in her chest, es niam hlub yus tshaj plaws. Niam ua rau yus noj yus haus, niam xaws tsoo xaws tsho rau yus hnav. Peb cov uas yug Nplog teb tsis muaj tab laj nyob qhov twg li, koj cev tsoo tsho koj hnav yog leej niam txhais tes xaws xwb. Es leej niam yog tus uas qhia yus siv hoob nab tib si, siv toilet teb chaws no. Thaum yus mus kev niam yog tus tuav yus txhais me tes, tus me ntiv tes niam ntshai nyob tsam yus qaug es yus txog twg mas niam txog ntawd coj yus tas hnub xyaum mus kev li ntawd tseem kuaj yus mus tau kev. Yus ntog thaum twg mas niam pick yus up, yus quaj mas niam nplig yus, niam npuaj yus es kom yus ntsiag. Xav caij luv thij mas niam yog tus tuav rawv yus, yus twb nyob saum lub npaij los los leej niam tseem tuav yus tsam yus ntog yus tsoo yus, es niam coj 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 tseem kuaj yus tsav nrov vwg lawm, yus tsis nij leej niam tuav yus lawm. Mus kawm ntaub kawm ntawv mas niam coj yus kom txog kiag tus teacher, cob kiag rau tus teacher mas niam lub siab thiaj zoo rov qab los tsev. Thaum twg txog teacher conference mas niam yuav tsum mus ntsib nais khu xwb xwb, kom nais khu piav saib niam tus me nyuam kawm ntawv zoo li cas mas niam lub siab thiaj tu. Thaum yus hlob tuaj yus kawm ntaub kawm ntawv mas niam npaj ris npaj tsho npaj khau rau yus rau. Lub caij ntuj nag ntuj no los kom yus rau tej khau tej ris tsho uas yog mus tiv lub caij ntuj no. Lub caij ntuj sov los niam npaj tej ris tsho nyias nyias rau yus es kom txhob kub kub yus thaum yus mus kawm ntaub kawm ntawv. Yus mus kawm college los niam ua tus them yus tej tuitions, thov ntawm government txais tej loan tuaj los thaum kawg yus twb tsis qualify txais loan txaus los mus them yus tej nuj nqis, es niam muab tag nrho niam tej saving coj mus pay rau yus tej education. Niam tseem txhawj nyob tsam yus yuav poj niam es tsis muaj nyiaj mus them nqi nyab. Niam ntshai tsam tej ntxhais nej mus yuav txiv, niam tsis muaj nyiaj ua nyiaj phij cuam rau nej mus ua neej. Es niam mas saving 1 dollar tas 1 dollar tuaj, es koj twb tsis pom niam nkag hauv restaurant ib zaug, because mother is saving for you. Nej xav hais tias tej no puas tsim nyog peb nco leej niam txiaj ntsig? Thaum peb ho mus yuav txiv thiab yuav poj niam lawm es muaj tub muaj ki. Niam twb tu peb hlob lawm, niam twb tau ib phaum me nyuam xya yim leej hlob lawm. Zaum no peb muaj peb cov me nyuam, peb tseem coj peb cov me nyuam mus rau niam tu thiab. Ces leej niam twb tu ib phaum me nyuam tag, yog koj thiab koj cov siblings, zaum no leej niam ho tu nej cov sibling cov me nyuam thiab lauj, cov grandchildren. Leej niam raise up two kinds of children, yog ib co yog nws cov, ib co yog nej cov. Es leej niam khwv npaum no, nej ib txhia tub nyab thiab ntxhais vauv nej twb tsis appreciate leej niam li. Nej nyob hauv tsev los nej kaj ntug nej mus ua nej laj nej kam lawm. Ho yog nej ho nyob nej vaj nej tsev no los 6 moos 5 moos tsis tau kaj ntug, niam tseem tsaug zog li tsaug zog, nej twb tuaj khob qhov rooj npig npoog nroj me nyuam cuag dab tsi rau nej niam, nej mus ua nej laj nej kam lawm. Ib chim nej lawb hauj lwm los mas twb tsis los tsev thiab, tseem mus laij tab laj, tseem mus party mus ub mus no lawm mas 9 moos 10 moos mas nej mam li los mas. Los txog mas twb tsis los nqa me nyuam es los ua tsaug leej niam thiab yom, los npij ke pib pib nraum zoov kom niam yuav tsum xa cov me nyuam mus pov rau yus nraum tsheb xwb. Cuag nkaus li leej niam yog koj tus qhev. Peb coob tus peb ua li ntawd. Koj them child care ib lub hlis twg tsheej phav koj twb tsis muab ib puas rau koj niam li. Koj puas treat koj niam li slave? Peb saib tsis taus niam, nco txiaj nco ntsis yam uas niam tau ua. Coj nws mus noj mov tom tej restaurant, npaj nyiaj xa niam mus vacation rau qhov ub qhov no, yuav yam zoo pub niam, yuav tej tsheb kom zoo rau yus niam, es kom niam mus twg los tsheb tsis tuag. Tej yam no peb xam maj ua tau. Niam twb zov yus cov me nyuam thaum yus mus ua laj ua kam lawm. Yav evening yus yuav tsum take care cov me nyuam thiab, weekend yuav tsum take care cov me nyuam. Tsis txhob tias nruab hnub los niam zov, yav tsaus ntuj yus twb lawb kam los lawm los yus tseem mus laij ua si lawm tso me nyuam rau niam zov. Vas xaum vas thib niam twb xav so los yus tseem hais tias peb yuav mus laij ua si thiab muab me nyuam mus pov rau niam thiab. 7 days a week. Nej xav tias puas muaj ib tug neeg nyob ntiaj teb no ua nej qhev npaum ntawd mas koj puas them tau mas? Yog tsis yog koj niam mas txhob npau suav lauj. No one will do that for you for free. Kuv xav hais rau peb cov tub nyab thiab ntxhais vauv, peb cov uas yog me tub me nyuam, nco niam txiaj ntsim rau qhov niam tej kev hlub no. Niam tsis tau so li, thaum twg nej tuaj coj me nyuam lawm tsev ces niam mam li tau ua pab xwb. Ib qho uas kuv xav tias appreciate leej niam txiaj ntsim thiab mas yog qhov no. Puag nws, koj puas kheev hug koj niam? Peb ib txhia peb txaj muag hug peb txiv, tab sis mas cov ntxhais thiab cov tub lawv feel comfortable hugging their mother. Yus tiav niam tiav txiv lawm los yus khawm yus niam mas yus zoo siab tshaj. She's my mom. Koj khawm koj niam xwb ua rau niam zoo siab kawg li. Wb zoo siab rau wb cov me nyuam qhov uas koj mus ib qho trip dab tsi koj yuav sawv kev mus mas cov me nyuam yuav tsum puag wb tso mas me nyuam thiaj zoo siab tso wb mus, thiab wb puag cov me nyuam mas wb thiaj kaj siab mus lawm. Thiab wb los txog ntua qhib qhov rooj xwb mas thawj qhov wb ua niam ua txiv zoo siab tshaj yog cov me nyuam khiav cuag dab tsi los, los hugging wb ua niam ua txiv. We feel so good qhov uas hugging the kids. Cov me nyuam puag yus khawm yus, nco ntsoov khawm nej niam, yus niam yus khawm tsis phiv leej twg. Yog tus yus hlub thiab yog tus hlub yus, es nco ntsoov yuav tsum khawm yus niam. Hais lus zoo rau yus niam, treat yus niam rau tej lab nas ham zoo, rau pluas noj pluas haus zoo, tso yus niam so thiab, es kom yus niam thiaj li pom hais tias tej me tub me nyuam hlub nws. Koj tsuas muaj ib leej niam xwb, hnub twg leej niam ntawd dhau lawm koj muab lwm leej lwm tus hu ua niam los yeej tsis yog koj niam lawm. Txiv mus yuav niam tshiab los los yeej tsis yog koj niam lawm, tsis yog tus yug koj, roj ntsha tsis yog koj roj ntsha. Koj los ua ib zaug neeg koj tsuas muaj tib tug niam. Es hnub no kuv hais txog tsib yam give. Qhov ib, ntseeg Vajtswv, ces yog thawj qhov give zoo tshaj rau koj niam. Qhov thib ob, rau siab kawm ntawv, ces yog qhov give zoo thib ob rau koj niam. Hais lus zoo, ces yog qhov give thib peb rau koj niam. Txhob cem cem, txhob yws yws, txhob thuam thuam, ua siab ntev, ces yog qhov give thib plaub rau koj niam. Thiab nco nws txiaj ntsim, qhov no yog qhov give thib tsib rau koj niam.